Servus, ich bin's, der Gnorgel, und wir kommen zurück zu Tony Hawk's American Wasteland. Jupp, hier im vierten Part jetzt. Wir machen mal weiter mit Frenchy. Frenchy bringt uns ein bissel was in Richtung Parkour bei, was uns nützlich sein wird. Bonjour. In France, we don't need boards with wheels to do tricks. We do the parkour. What's flippin' parkour? I will demonstrate. Watch as I do the wall run. You try to do it three times, okay? Jupp, no problem. Und erledigt. Now we get fancy. Run up the wall and jump to do a wall flip, like so. Flips are flippin' fun. Try to do a few wall flips. Okay, dann machen wir das. So, Nummer 1, Nummer 2 und Nummer 2, 3, 4, 8, 12, 36, 48. Kann nimmer zählen. Ich bin ja erst ein paar Jahr vom Abi. From one marker to the other. Ja, sag jetzt, war jetzt so sinnlos. Und ich finde schön und ich finde unsere stylische Skateboard-Halterung so schön, die wir auf einmal uns gekauft haben. Dass wir unser Skateboard da anhängen können, einfach so. Finde ich geil. Without board with wheels. Holy! That's freaking wild, man. Thanks for the lessons. Attends, I have more tricks to show. Front and back tucks. Voilà. You try a few. Dann versuchen wir wieder ein paar Backtucks. 4, 5, 6. Jawohl. Da muss einfach drauf. Front tuck. Maintenant, you try a few. Na, machen wir halt Front Tucks. Auch 6, 5, 6. Erledigt. Jawohl, Wall Run, Wall Flip, Back Tuck, Wall. Es ist so viel. So. Ich weiß jetzt gar nicht mehr, was wir noch machen müssen. Wo der nächste ist. Ach so, Nether Spin. Müssen wir zum Nether Spin. Ein Hund guckt mich an. I've been trying to do this trick I saw back in the day. What's that? I'll show you. It's called a Nada spin. Ah, that bites! Ho, ho. Ow, well, maybe you can do it. Try to jump on a pole and Nada spin. Nada spin on both of these poles for a few seconds each. Dann machen wir das doch mal. Als kleiner Bub immer an die falschen Pfosten, also an denen, wo man auch grad nicht an soll. Nada Spin. Ja, stimmt, ich muss ja 3 Sekunden. Erledigt. Was willst du jetzt von mir? Mini, die Skills hattest du schnell drauf. Du könntest ein paar Sponsoren-Challenges machen, bevor du Boone, Dave und Murphy in Beverly Hills suchst. Verdiene so viele Stats wie möglich, wenn du hier in LA klarkommen willst. Deine Mutter. Gute Idee. Und zeige einen Graffiti-Tag zweimal in einer Combo. Erledigt. Nichts leichter als das. Dann. Geht doch. Zwei Acid Drops in einer Combo, okay. Vier Grabs in einer Combo ist einfacher zu machen. Machen wir doch gleich mal. Nämlich da hinten. Beim Boone. Beim Kack-Boone. Grab Nummer 1, Grab Nummer 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Okay. Das war's jetzt nicht. Aber wir müssen einen Air Transfer machen. Nee. Okay, dann machen wir's nochmal anders. Nämlich. Doch nicht. Dann halt nicht. Dann machen wir das. Wie machen wir das jetzt? Vielleicht geht es aa über die Distanz. Vielleicht moant er Distanz. Wäret ja eigentlich gar nicht so viel am Platz mit die Acid Drop-Plätze, weil da kommt man dann besser obbi. Also, Stats hab ich immer bloß das Nötigste gemacht. Ich bin damit immer gut durchs Spiel gekommen, deswegen. Seht doch, wo ihr da herkommt, oder? Mario no count. Ja. Egal. Jetzt machen wir einfach erst einmal die Challenge beim Boon. Hallo Dave. Bank Drop. Und beim Boon, jetzt machen wir mal schnell seine Aufgaben. Just because Mindy's got your back doesn't mean you get a free ride. Let's see your big air skills. Watch and learn. Spine transfer to nose grab to front flip. Okay, soll ich den jetzt nochmal? Ja. Erledigt. Ich muss jetzt nur. Da mach ich das bei Murphy. Das ist bei Murphy eigentlich einfacher. Weil an der PS2-Version funktioniert bei mir der Wallplant nicht so, wie das soll. Also nicht immer gut. All right, man. If you want me to let you into the ranch, you need to bust some skills. Hey, watch me. Just run up the wall, do a wall flip, and land a non-spin on the pole. Tough guy, you do it. Okay. Na, das war zu weit. Das war zu kurz. Oh. Ah, ich hab doch gedruckt. Jawohl. Haha, ich bin so gut. Erledigt. Wir müssen nicht mal alle drei machen, das ist eben das Schöne. In der Krank-Version musst du alle drei machen. Wow, that was awesome! You nailed it! I haven't seen someone so dialed since that Rodney versus Daewon video. You proved yourself to us, Hucker. Now follow us up here to meet Iggy. Na, nicht speichern. Dann gehen wir mal in die Skate Ranch. Oh, schade, Triple Kickflip geht nicht aus dem Lappen. Aber was ich schön find, ist der Board Mount. Das sind dann immer 3000 extra Punkte. Oh. Oh, wie gefallen. Und schon sind wir da. There have been some legendary bails here. See that ramp with the blood on it? Boone. That tree with the tooth stuck in it? Boone. That smashed window with the hair clump dangling from it? Boone. Boone. Useless Dave. Anything you never needed to know, he's your man. And that wall with the hole the size of Boone's head in it? Well, you do the math. Whose place is this, anyway? Iggy Van Zandt, coolest badass around. Lets all us fugitives thrash and crash here. He's like the king of the misfits. Sounds like an all right dude. Yeah, just hates people he doesn't know. One time, this dude wandered up here, and Iggy hucked a lawnmower at him while it was running! You'll be fine, though. Are we having an open house here today or something? Yo, Iggy, we've got someone you should meet. This dude rips. That a fact. You got moves, huh, Slick? Well, you want a ride here, you gotta earn it. There's a half-built ramp I got going over there. You give me some wood to finish it, then maybe we'll talk. Fair enough. And while you're at it, take my dog Sanchez for a walk. Thing's got a do something fierce. Don't worry, he don't bite. Well, except for that one dude's leg he chewed off. Good luck! Jawohl. Jetzt haben wir schon mal die erste Aufgabe. Auf zu Murphy. Hey, I know some perfect spots in Beverly Hills and Hollywood where you can snake some wood for the ramp. Here, take Iggy's dog Sanchez. He knows exactly where to go, and he'll make sure no one gives you any crap. Ugh, especially security guards. Sanchez hates security guards. Und ab. Skitch mer mol an Sanchez. Aber ich find den Hund süß. Sehr süßer Doggy. Jetzt muss mein Hund nicht, dass er eifersüchtig wird. Oh, jetzt geht er. Komm, Bock mehr. So. Auf nach Beverly Hills. Jetzt sin mer schon am ersten Spot. Okay, okay.